phatna nei tauten. Masapen, hitobang phat pha, hinna mantam, damna mantam eipeuva Pathen chu thangvah in umtahen. Tun lha a, phat chomcha ikimanchah na diu program phonlhah nahin nei nge. Vaihom ding chu ahile, kei kahung hitan, labung kipatna, labung eisahpeh diuvin, tolsung KCK te hung intin, amaho ahin sah chai chai teng uleh, thangvahna, taona, Pa Manglun Kipgen ahin neipeh diu hintin, chujou teng le vahchoila khat, Pa Mangkhojang Lhungdim a kona ingai diu hintin, chujou teng le phat on, koitobang phon nom nei um ahile, phat on hung hintin, pate vangthumpehna hi Upa DS Haokip hung hintin, chujou teng le vahchoila khat, Gollhang Jangminthang, aman vahchoila khat eina sahpeh diu hintin, chujou teng le thilto thenso, Upa Tongsei Haokip hung hintin, Bible sim ding Pa Minlun Kipgen, vahchoila khat hung hikit intin, Gollhang Thangboi Kipgen, chujou teng le speaker Pu Pausei Kipgen hung hintin, kilhadohna, vahchoila hi, houbung na number kahin hol man tapon, ngah ho, houbung na number jat ham, nahon hol in lang, phat khat taona hi, houbung chairman hung hi ding ahi. Tun lha chu kimanchah diu program chomcha kahin phonlhah intin, Bible chang khat sim inge kati, chujou teng le, nungah khosunga KCK te chu labung sa dingin, gosa dingin kahin temme. Ezekiel bung 18 chang 4. Ven, hinkho jouse hi keiya ahiuvin, mipa hinkho hihen lang, achapa hinkho hijongle keiya ahi cheh e. Ahinkhoa chonset bolpa vang chu thi tei ding ahi. Pathen in athu isimdoh nau bonchauva ding Pathen in bohpeh intin, tuin labung sa dingin tolsung KCK te ho phat pe uve. Camera, cameraman pa hi. Korean a kona. Korean a kona hung tha. Hello, khosunga dinga hi amani pa ta kati do. Chapa na ji. Chapa na ji. Amani pa ta. Ha? Chi ho. Wan na. Jo le. Chong ko ngai de na. Shin, shin chi jep to ko. Nang shin to nang, nang ho do. Chi na. Shin to. Shin to, shin to, shin to. To. Kipan e. Kipa umin, tolsung KCK te a konin, vahchoina ngaitah, nei ngai tauvin, tuin, thangvahna taona, Pa Manghun Kipgen. Tun lha jang nacha sante le, hilai na maicham kong dia thei dinga hinkho khat khat dan nei pe kipah lou hi. Ka kipah na min thang ka thangvah kit uve. Tun lha kong ka kong na jang ka ni ka thupi na ka ngaicha kit uve. Nangma jal lou jang ma lou hi lou ko ni pa. Thing le lhasam hi jeng jong le nangma ni ka thupi kit uva. Hita chun thu le la kong kimanchah na sunga jong pa. Boina hahsatna ahilou le, lungdim hahsatna. Thil jat chom chom a kona jong nahin chom pan kit uva. Hita chu ka kilhau doh tah a seh uva nangman. Na Lhagao Theng a khat cheh a neihin umpi khom, neihin umpi khom kit nei. Tun lha ka kipah khom. Keiho a dia khantouna sanga ka nei uva na thu le la kihilnau jong. Mose ahilou a hita chu keiho a dia pa. Khantouna sanga ka nei thei na. Nangman, na Lhagao Theng a khat cheh a nei umpi kit ding hi pa. Nacha khat lungset pen in khat henga ka thumna hi pa. Keima chonsetna hin velou a pa. Ka thumna ka taona te, ka sopite ahilou le pa. Henga ka thumna hi phatthei neihin umpi khom tin. Ka sei hi ka thum uva nang le nangman neihin ngaidam. Hita chu neihin umpi te. Henga kipa thu sei le pa. Ka ngaichat ho thum thum. Hichea ka thumna hi pa. Nacha lungset pen jong le neihin ngaidam in. Ka thumna te phatthei neihin umpi khom tin ha chu ni. Ka Pakai Jesu Christa min in ka tauve. Amen. Hitabang phat manlu mantam ahin peh a lamkai ho chunga kipa thu kasei. Amaho jal in Pathen kathangvah in ahi. Anikho toh kitoh hih jongle kahet penpen hausatna le ti chu kahin sah ding ahi. Lungmon umtah taona eineipi u Pa Mangmun ahin, vahchoila ngaitah eisahpi u Pa Jajang ahin, amani jong Pathen in phattheiboh jing hen tin. Tuin, koitabang phon nom nei um a le phat hung hung hin tin. Chujou teng le pate vangthopi nei Upa T.S. Haokip hung hin e. Tuin koitabang phon nom nei um a le phat hung lhai te. Pathen in pha sah le. Ken jong kama het pon, tokhompi hon jong ma het behseh lou. Umdan hi tu KCK te hon jing hapta hi, khosunga, khosunga hi music training bol ding tiu hi le kilom in. Hichu nilhah in weekend bul in kagel khom uvin, hiche tolsung KCK te abol chu Gambi te hon jong agense kit u. Hia chu Gambi le tolsung youth te ho kikoma jing hapta community training abol diu ahi. Hichun, houbung sunga hitabang Pathen thulam, Pathen vahchoina lama kin um ding ahi jeh chun kagel khom uvin. Hiche a hin, ahung jouse, hiche training a hung kalsong jouse chu, common mess bol iti jong chu phat sao tah ahi jeh in akiboi in, hiti ahi jeh chun, ahung kalsong jouse chu insung a thunsah a hi dingin kasei lha ahi. Chule, chubana chu kasei khom khat u chu ahile, achai nilhah teng le hin, an kong khat sokhompi ding tin kagel lha uve. Hiche a koitabang Pathen phattheiboh chang uma, sa le nga man aum ahile, kei toh ikijahto diuvin Pakai min in kahin hetsah uvin ahi. Chule May 2nd ahung lhung ding, Hangchani houbung first outreach dinga ikah u chu, kiging lou hela hitabang program in eilhun dan kit u chun, ahung lhung ding May tarik 9, akit hapta pa khu, akikah chon kit in ahi. Hiche auditor a ipanpi u chu Golhang Kongminthang le Haoniam le. Ha, Boithempa. Boithempa le chu. Ha, Kongpugin. Boithempa. Boithempa ta. Nangni nei hon in. Kipa um in COVID-19 jeh in. Tolsung kikim kei in, um uvin, kalu um in. Ahithei lou, tolsung kei in, um in lang, chinet le hin. Hitin Pathen kivahchoi choi jeng le, um dan in. Kipa um in, hichu chu, itohkhomna lai pon ahin, chule, Kasopite ho, April lha sunga Pakai lenggam a dinga itohkhom nau hi phongdoh inge. Upa L. Singho in April lha sunga hin Pakai Jesu Christa in alhatdoh hetna jalen tah a soma apeh ho chu 480 ahin, Pa Tongngam in 500 apedoh in, Upa D.S. Haokip in 1300 pedoh in, Pu Mangthang 550 ahin, Pa Lamtinleng 1300, Pa Janngam 400, Upa K. Angam 1100, Upa T.S. Haokip 4700, Pa S. Lunngam 1000, Pa Henjang 450, Pa Seingam 1250, Pa Khupsei 250, Pa Sehkhohao Haokip 2400, Pa Kamminlun 150, Pa Mangkhanthang 1160, Pa Paolen 700, Pa Satmang 800, Pa Kangkulal 200, Pa Paokhomang Samuel Pu, 2370, Upa Sominthang 3500, Pa Kamchon 100, Pa PS Kipgen 200, Pa Jangkhahao 1000, Pa Janglam 220, Pa Thanglam 700, Pa Henmunlal 200, Pa Henjang 500, chule Pa Lamthang First 300, Pa Seilam 100, Pa Jangkhulun 100, Pu Paojathang 60. Hia chun Christa a ijalen nauva Pathen in eilhepkop nau, hetdohsa chate hon itoh diuva lom, ipeh diuva lom, ipeh nau, soma khat hiche chu ahin, agoma hi tulha sung hi bon lockdown um jeh in economic hi hatah in alhasam tan. Ahile, abon bon in 27840 hi ajing jouvin. Amasa chu 24000 val lang ti u ahin, akehkhet le hi phajou tauvin ahile, amo kisa det jengin lockdown um jeh hin sum le pai hol na jong chu hahsa hin tin, hichun Pathen in eilungset nau, Pathen in eipui nau, hitobang ho peh dinga lom ho hi nu le pa te hon, kisanga hahvai jojo le phajojo a, Pakai lenggam a dinga, pongpan tah pan ilah be diuvin ikitiem u ahi. Chule tuni lha a hi Chachan nu, Nu Ningkhulam in box kan hong e tin aumna mun a, hiche jole thenso jou teng le GMS Secretary pan hung san diuva Pakai mina kan tem le hin, Pa Thangkhogin GMS box sa, sorry, 680 hi amaho insung mi ahin, hiche hi adang hi ahile soma ahitan, jolam teng le GMS department hon ilah diuva kan hetsah ding ahi. Seithei um le ingai kan kipah e. Ka phondoh nom themkhat aumin, ijong jong houbung secretary pan ahin phondoh e. Jing hapta hi gamgi sunga nungah gollhang jouse music training bol ding kiti ahi jeh chun, kum bul a kiseisa, thupha sanomsa ahi jeh chun, hong kihou khom khom nai le, tusung KCK te jong chun bol ding ana ti dan u ahi kilom in. Amaho toh chun kithokhom a, jing hapta sunga hi bol ding ti chu ahi jeh in, khosunga nungah gollhang ho jouse thotlouva ipansoh kei diu ahi. Hiche hi koi a dinga kibol ahipon, mi khodang a um hen ahile, iche jou lou diu ahi jeh in, tukum a chu eiho khoa kikoi ahi. Tuti hile mun dang a kikoi ding ahitai. Eiho khu nungah gollhang ho gelkhohna jal a chu, hilai mun hung kiti ahi jeh in, tusunga nungah gollhang ho jouse, ipansoh kei diu ahi ti chu iga kihetsah u hintin. Jing thaini khu lhunkim hiding ahi. Jing hapta, akin hapta Monday ni khu kikhen ding ahi. Hapta khat lhung kei ibol diu ahi. Oja jong hi mi ni hiding ahi. Thanom tah a pan ilah diu ahi ti chu iga kihetsah kit u hintin. Chule, ju kikhen lam teng le, tusunga nungah gollhang ho le, gamgi lamkai ho, khosunga lamkai ho, khanglai lamkai ho sese chu, program ho jong hi kasem u tin, kihoukhom louva thil kho seitoh ding themkhat um jeh in, Ijou kipan teng le, ga seitup le hon ti chu, iga kihesah u hinte. Jat dinga pha jetauvin. Tuin pate vangthupina, Upa TS Haokip hung in tin, chujou teng le, Choila Gollhang Jangminthang Haokip, ama mohsah nom dingin kihesah uve. Tuin pate vangthupina, Upa TS Haokip in hung lahpeh u kipa uvinte. Facebook a hung sa kan hi e. Achi hin, mihem hinkho jong hi, anitin a chala ahin, kipei hing ahi. Hitabang jong chun Pathen in 2020 a Christian Church Manipur Synod in pate ho Pakai lenggam a ding tah in panla taute tia hung, nikho te ho, tunia Christian Church a pate ho jouse, Pathen lungsetna, Pathen phatthei chan uva, Pathen panpina chan uva, damsel a nikho te ho, ilung uva, imu ding ham, imu lou ding ham, tia igel nau jong um intin, tuni nikho in, init tah uvin, Pakai lungsetna chan khom uvin, hichun masan Pathen kahin thangvah in ahi. Kei chapang pen hijongle, pate ho a dinga, pate ho jouse a dinga, thalheng a taona, lamkai te hon nin ngaisah chu. Ajong katukha louvin hijongle, nin ngaisah chun, Pathen henga keiman taona kanei ding ahi. Bonchauva, lungthim cheh uva, lungna tao uva kan ti ahi. Pathen thu hi, athu thei kasim te. Psalm number 128, chang 1 chang 2 apat in chang 6 chan sim khom te. Pakai thua chona athupeh jing ho nom e. Natoh ga nakivah teng nahao a, nom nasah ding ahi. Insunga najinu lengpibui ga phat ding, nachapate olive pah lha a, na enkol dokhang pela tobul diu ahi. Pakai thu nipa chu hiti banga hi phatthei chan ding ahi. Zion a konin Pakai in phatthei naboh hen. Nahinkho lungkeiyin Jerusalem phatna mun. Nangman vang nakisom ding ahi. Athuhing isim doh nau Pathen in phatthei eiboh hen. Chulai a nangman vang nakisom ding ahi. Pathen phatthei boh ga ahi ne. Hitabang ho hi tuni nikho pate ho jouse chunga jong Pathen lunghaina a i um teng uleh, hitabang chan loupi tah ho hi eiho dinga jong imakho vang ahi ti iseidoh nom masa ahi. Hichun pa kachan khompi ho jouse, kei chapang pen hijongleng, pute ho, pate ho jouse, Pakai jal in itouna mun cheh uva diu tin, keiman taona kanei ding ahi. Pakai jal a itouna mun cheh uva diu. Pate ho jouse kate. Chai vang len. Vang, vang. Lang, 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 lang. Nute ho jong lungthim a gel utin, chate ho jong gel utin. Hichun keima te tao te. Van le leiset sema, asunga thil jouse sema, ka Pau Pathen. Ezekiel themgao kaman aphondoh. Chate hinkho jong kihei ahi, minu mipa hinkho jong kihei ahi, tia naphondohsa hi Pakai, kahinnau nanga ahi. Kahinnau a khat a kakihou thei pouve. Kasam jong jong kakansah thei pouve. Hinlah O Pakai, achesa phat sunga kapi kapu te ho nahin pui a, kapa te ho nahin pui a, tuni hiche vang kho neocha neipeh u gamsunga, kho neocha chengkhom a, gehkhom a, sopi le nao, in 40, pate mi 40 val jeng, tuni nikhon Pakai lenggam natong pan tao kiti a, atum beh a nangma lenggam a ding kakigot nau nikho te ho kamang thei, nangma kathangvah u ahi, Pakai. Chan loupi nei chan nau, kanatoh phat vang ahipoi, kasei thei vang ahipoi, kamel vai vang ahipoi, Pakai. Nami lungsetna neichan nalai chu nangma kathangvah u ahi. Tuni pate mi 40 thanem in ahung sunga kachau Pakai. Ipi ham kangaicha u, Pathen, kum lhung kei lhung kei katoh katham nau ahin, vang le ham neipeh diuva nakoma katao ahi. Kidam, ludam neipeh, Pathen. Insunga ji le chate jetkol jouna tha le lungthim neipeh. Vaihom thiam theina neipeh ding nakoma katao ahi. Pakai, cha le nao a jong phatthei neipeh diuva nahenga katao ahi. Hinkho sotna danga ahi, thil jouse hung phonna danga ahi. Tunia kommuna nahung in namaicham a hung ding pate ho chule naote ho jouse Pathen, kei ima bolpeh thei kanei poi, hichun angaichat dol cheh uva, abongcha le naova Pakai phatthei ngaicha um ding katahsan in, abong neilou bouva phatthei ngaicha um ding katahsan in, abong lou hi dammona a kona damdoh ding ngaicha, Pakai phatthei doh ngaicha um ding katahsan e. Hiche ho jouse petu thei Pathen nangma koma katao ahi. Mol ding tah hijongle, nasoh gilou tah hijongle Pakai, pate pute ho thalheng a kataona hi nangin phatthei neiboh peh a, kum lhung le lhunga Pakai hiche kataonau neigeldoh sah ding tia katao kit ahi. Hijing Pathen, thil jouse kahinkho pumpi uva neingansena nau tong molso dinga tuni nikho a pat a pan kalah theina diuvin, Lhagao vin neipui tauvin tin, Nazareth Jesu Christa mina nahenga katao ahi. Amen. Jesu minin mongcha hin kiti, ibol thei u, isei thei u, ama le, Pakai Pathen lo tin, injo kapu le kapumin, Pathen phatthei boh changa tunin a soma hi kaho chu. Receipt kan sem jou kah a chun tuni nga dinga hung tao ahi, kakipah e. Pathen vahchoi dingin, pate ho, Pathen in insung mopo dinga nakou nau kakitoh a dingin, neikou a kin kajan, tun kahung e, kila chang sa. sahpi u, Golhang Jao in ahi, chule pate hon thopina eineipi u Pa G.S. Haokip ahi, amani chunga kipa thu kahin phongin, amani jal in Pathen kahin thangvah in ahi. Tuin thilto thenso Pa Tongsei hung hintin, chujou tengle vote of thanks, KCO Chairman Gotsang in dingin kahin temme. Tuin thilto thenso Upa Tongsei na ko. Pathen a thupeh jong ho, a jong ho, tao te. Keiho dinga kahinnau, kadamnau, kapao thengtah Pathen, nei lungset. Tuni ni thumin nangman kahin kou na tunin, tuni lha lama jong nangma maicham sunga, nangma thangvah vahchoi ding, nathu nala kichih kou dinga kahung kikhop khom nau ahin Pakai. Nangman phatthei naboh a, tohna, thamna, sumholna, paiholna a, nangman phatthei naboh jeh a, nanga peh dinga lom soma te ho, namaicham hung lhun thei jeh in nangma kahin thangvah ahi. Atohte nangman insung cheh a damtheina napeh a, inchen theina, khosah theina nangman napeh a, nanga kona phattheina kamu laiseuva hi Pakai, nanga peh dinga lom, to dinga lom ho hi kipah thanom a kapeh jing peh uva, nangma houkhomna in theng sunga hi neh le chah ning jeng jonga kasem uva, nathemkhute nalhachate ho kimanchahna, ning lungsetna kakhoi theina diuva, houbung mite ho jong nangman a insung cheh a, michang cheh a phatthei eiboh uva, tahsa lama katoh kathamnau, kangaichat ho nangman hitia chu neipeh uva, phatthei neiboh uva, ahung kitohdoh ho jong, nahoubung mithengte hitia chu nangma lenggam machalna a kamanchah theina diuva, nakhut a hinlhana chonsetna kathi lai uva, athisan a lhatdoh Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Pate le pu, program, kan kipu, mai pu, tu le la chan ka ya, te pu nga ka ya, ka te, la san, ka te ne. Tukum kum 2010, pate nikho man ding, Assembly a chun, kan le nikho ni sei pon, pa chomkhat, pate ho, nikho man ding thu ho, hung kisei pon, nikhat le amau hung ki hi, hung kisei pon. Hijeh chun, Sangi, nikho hung kipan Sangi, kiloi kimin bangin Sangi nikho bang hi, hilai ni hile, Sangi a hi, pha jong lou khat, kisukha lou, adan khat, hilai ni hile, Sangi a chu, Group ni beh kisu la ma la le. Mi ja pi ya ti. Zo la la ka ka. Pathen ngailutna le society ngailutna jal a kangailutna chungchang a kipa thu kahin phong e. Jesu sa tah a sa lou a, i kilungtoh pau hi, kei ka thanom e. Hiche chu ka lung a kham ti na he. Kabang loi chu, chu a, chini phong loi, ya ti chu hin, ya loi, kei chu, pate u se ka, hiche va, sol la na na, ka kivai u chu. Nute a kivai u va chai mai lom ti. Kabang na hukum lom ti. Ngai. Insung mi, ni kham cha kham ni ka. Isi cha ten, ana ka ma te, ani ha lo man ka lo. Ya su, ya ka nai ho ti nu, ya ka nai su, na ya su ke ni ka. Ai chu, sa ki ti le, ka le ki kai, si bo ma ya. Ne ke ki le la, Pagin ki pil ai. Pagin. Highlight ke ta ho. Highlight. Ata ho le chu, anu ta le chu. neo le, chomkhat hung cross tah tah kiti le, hung bol. Sam neo se ho man dan le kihou. Amani pilna jal a hi, nekhom hi, tun le chin nei jong le, nekhomna hi amani, kot ko jal jong ga, ko nei. Tuni amani, mungkel a suba nekhom ding ti ahi. Ale, inu mipa tamjo chu, oi sa behseh u chu a kong chu le. Mipi kichop khom le, ahai ati le, ya chu hung thong khai. Bol pi lam jong le, Pathen ngai kingai lam ding. Hitabang a hi, mehon ho jong, mehon le mehon ka sa. I, athei sa thei ho te din. Khatecha in neiho te, neiho no song kipa thu kasei in. Chule, cha eiho te ho, nute ho. Kipe ho, khatecha tui sen in, eiho te. Ngai ko lo tong kithu kit in, neiho khatecha, eiho te kit le. Hitabang a, mipi kivaihom a ngai. Thei, i la uva um jeh Pathen ka thangvah in. Hitichun, thil jeh a kai jouse hi, society ngailutna jal, Pathen ngailutna jal ahin, sopi final jong chu um le, tuni a hi, hot chu kei a kan ding kiti ahi. Ama, government natong mi ahi chun, i la uva hao thei tapou, ana thei tapou. Angaito lam lang thil pha te la thil pha bol loi. Houbung a jong tun a thupi tah nikhat hi loi so ma bol le. Ila hi pate tangda ho chu iti ta tang lai tam chu ve. Ila hi Pakai Pathen thil pha bol da e di ve. Ana tong da e di ve hi. Thusei bol da e di ve. Ila chu. Hitabang, Christa jal a, khat thum khat mu la ti bang a, keiho lamkai ho i ka sa i to. Pathen ngailutna jal a, Pathen jal a, i kithungai nau i ka ngai nau. I la uva, i lungkhatna, i pumkhatna a um e. Pathen in pastor a pum kit na kit diu le, tu ai man sa, loupi jo ai man kit diu le, ka kineh. Chun, thil ijakai jouse hi achamkim ta. Ahi, ama, ipi ham tile, Pathen thu, Pathen thu a kiloikhom hiuvin, Pathen lenggam vachana ding. Ahitah jeh chun, thusei ding chun, Pu Pausei, ama hi hung kilengdoh in, aman pi in kan jong, eiseipeh tauvin, tuni a jong eiseipeh kit diu ahi. Hezekiah lengpa thusim a chun apansa in, Pathen in Hezekiah lengpa koma chu, thil ijakai sempeh ta, nathi ding ahitai, thil ijakai sempeh ta, tia Isaiah themgaopa kalai a panga kasei ding. Akilhon a chu, ama in Pathen thu a ngeitah a eilamkai u ahi chun, imacha hijongle, kipa thilpeh khat chu, KC chu eiho, abonchakeiya thaneina dinga chu, keiho thumin, pon neo khat kahin simpeh in, kipa kaja in, hichun prayer pa hung tin, speaker pa hung ding tin, pon khat. KC chu, ina kichim ding, kasimpeh nom uve, Pathen jal in. Amen to lang hi kiban lou le. Kipa umin, tun phat bang cha lou tin, vahchoi la, Gollhang Thangboi, aman vahchoi la asah pi intin, aman asah chai chai le, Bible sim ding Pa Minlun Kipgen, gotsa lam dingin kahin hetsah e. Tun vahchoi la sa dingin, Gollhang Thangboi kahin kou ve. Hello, hello. Pathen vahchoi dingin, Jou hinkho hi ti chun sa inge. Konin vahchoila ngaitah dinga tauvin. Tuin Bible sim ding Pa Minlun Kipgen hung lou ham. Ale mi akhel a ngan sei um am le. Um lou ahile, ken sim tange. Semtilbu bung 3 chang 19. Leiset a kiloidoh nahi jeh a, leiset a nakile kit kah a, namai a ulsa lom lom a an neh nakihol a naneh ding ahi. Ijeh inem itile, nangma leivui bou nahin, leivui naleso kit ding ahi, ati. Pathen in thu simna bonchauva ding Pathen in pui intin, tuin, speaker pa in phat hung kilo tele kipa minte. Nilhah pha se pa Pathen chang lam hang nangin. Christa houbung mithengte ho, le lamkaite ho, tutung thupi ho hi, jingkah nang kasei tan, seithem pate ho, ahilou le pute ho, seithem tampi sei hen lang. Tutunga mi dingin ijat ijat um ta ahile, dammo lou pa hi, eiho pa dinga hi chance lou ta. Pathen thilbol le thil ahi. Seithem khat sei hen lang hile. Chan jang khat a phatchomna, khantouna um in ti hi kakinem. Asei mo kei kahung lhun ji hi kakiphalam in. Nilhah a sermon khat kipe dam kati le kasubah kai kape ngam kit tapoi. Ipi jong ipi kisei tau hijongle, Bible simdoh bou hile hin, thu kisei sanga pate hon, kaji le kacha toh damna eipeh Pathen ahi ti tunia ihet uva, mai vahchoi pa hi kipa thu simdoh hi loupi kasa ahi. Le, thu kisei ho sangin nung jingkah nute hon Pathen vahchoina la asa pate hon ahin sa. Tuni le chate hon ahin sa kit u. Athu kisei tho sanga kagel a le chu hi kangainom lou ti kasa. Pate ho. India lou ding tampi um dan. Pate hon challenge nau hi nute le chate hon, pate hon. Ken sei langa ama jong um ding ahi, khat in sei le ajat khat a um ding ahi, vahchoi la a ding in um soh kei katahsan. Hitin Pathen vahchoina la sa ho nupi ho chu kisasa kit le kanop ahi. Iphat u hi, iti mabang a um ding ho taokhom le hen nang keng le program nang um kit in. Kha e, among kai thina sot kin tan, achai ni la hi. Ipi jongle tuhin chate ho le nute ho nahin sah lou ni, pu pate ho. Nute le chate hi ve u ti hi, pate ho iti gel bang tuhin themcha khat seidoh leng kanom. Ajeh Bible len a len ahin sim na chun. Ajeh in, khat khat in simdoh kit thei. Nakisemdoh na leiset a, nakile kit kah a namai a pusa lunglut a na natoh ding a. Neh le chah nakihol ding ahi. Leivui a kiladoh nahi, leivui nale soh kit ding ahi, ati. Tun a i sermon a thupi in, thi dingin kigo tan, ati. Kitoh hai kitoh lou ham jong kahepoi. Kei kitoh dan chu, kaga simdoh nom hin. Chule Bible mun khat lou kasimdoh nom kit in, athu thusei sot lou, thusei sao lou kahi in, thilsoh simkhom kahi sim chomkhat kahi tan. Tuchunga kahi tan. Isaiah bung 38 na a chun, nadamdoh kit talou ding ahin, Pakai in thilha kai kisuhtup ding asei e. Thi dingin kigo tan ati. Chule Lamentation gala bung 3 chang 14 a chun, ichonnau kivettin uvin, Pakai hin kit taute, ati. Pathen in simdoh ho, kong cha ni Pathen kong. Hichea themkhat khat kaga lah nom khat ahin. Mihem in ikichat pentah u ahi. Ikipana pentah u insunga chapa ham, chanu ham, tunu ham, tupa ham khat hung um ahile, ikipana u alen pen ahi. Hiteni dinmun a hi, tun a hi, themkhat ga kibang lou hi kadeisah khat ahin. Jesu Christa nungensenau, Jesu Christa nungjui ihinau, Thengjol Christian Church akiti tenga ahile, kiloikhomna khat in aumin, hijongle kei geldoh in, tukum election u Sunday School a chun, leiset a ihin u hi, idoi le itum u Christian ten vangam a Pathen hing ding, van khopi lutna dinga kigongsa, houbung mithengte ho chun, tunia hi iti kigo uvam. Mithengte houbung chan chu tuni leiset houbung a hi itho lou uva, van khopi a hi kindotna ilhun diu vang katahsan. Iti ichonnau lhah u, ihin u, ikhen u hi, vangam lhung dinga kigo ihiuva le tuni alimin ichonnau hin, inun ikhen u hin tho te ti themkhat kaga seidoh nom. I Sunday School uvin adoipi pen hiti chu. Tu leiset dinmun a hi vangam hi vaivang kiti pon, ahivangin agong alim chu tunia hi eiho hi vai kikhop khom uva Pathen ivahchoi u banga hi van khopi a mithengte ho lah ilhun teng le, Jesu Christa kom ilhun teng ule, hitabanga hi Pathen ivahchoi u na. Hichea hi kigonna hi kigot thei lou ham. Ti chu, ithi nung u hinkho a dinga tunia hi kigong ihiuve ti chu, ani channa kaga seidoh nom. Hiche hi insung khat semna a thi dinga kigotna ding ahin, mi pate ho, nute ho, chate ho, chule insung a ho chun, insunga mopohna nei nu le chate ho, hin ven, hin ven, ati. Hiche ahi a, i dei tah uva i kihe nom. I hite ho hi, i pate ho, tunia hi kum ja ja cheng khom hita ve. Le, ati nei tha nung themkhat jong aumin, thu hi den ding kisei hen lang hen vang pha di dan hi. Hijongle kisei khen pon tin. In neipi cheu hi, Van khopi luhpi dinga hi, i kisonpi thei cheu jing ahi dem, pate. Ga gel mong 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 te. Nangin jong in neipi chu gel in lang, ken jong ka in neipi gel in ting. Thupha achai lam, thuse achai lam, itobang thu aman lam. Ahilouva le nangin iti nahi lam, nahi ham. Juda sanu va Anania le Saphira banga ase lama kilou kop ihi lam, apha lama kilou kop ihi lam. Van khopi lutna ding vang chu hiche ho aching mo ho chun. I lut tha lou be ding le ding tun ha hi gel kit lou te. Hiche hin mi pate ho kisei a hi ma lon len tah tah. I du i ne uvin, i nu i ne uvin, i don nom le i don uvin. Leiset a hi i pu bou i pa bou lou den a i hinkho chan gei khat um den ding hi vang a kho pui. Ahin Christian te tahsan lou va chu Jesu Christa in mithengte ho ahin lon khom le jao ding kahi ti ahi tunia ahi tu. Hiti le hiti insung uva i thi u jongle, nang na thi jongle, na inneipi na chate kipah a nang Pathen henga kipa thu asei thei u dem. I ji i chate thi hen lang le pate hon kipa thu isei thei u dem. Ajeh chu Adam a pat na thutepsa chu leivui kisemna hin leivui na le soh kit ding thutepsa. I lhunna ding hi aumsa ahi. Thutepsa chu i lui ding u ahi. Tunia hi kikhom khom ho te, chule kikhom dal bul jeng, sao te, chule kisangai, nui ho te, chule kinui jeng. Ahivanga, i che topi ding, van khopi lhunpi ding chu i ji i cha i dei uva ahile, tuni koima kinui nom behseh pon. Pathen vahchoina chu nui ding sah ding ahi nai. Lunglut tah a, aji acha a insung le kho ho lungkim ding. Tunia aji acha kisuhkhum a, a insung phatah a, agu a insung semtu ho hi tunia akipa nau hi khocha um tah ahi. Tuni hin kanu thi hen lang, tuma, tuma na thi hen lang, thi da tam tin. Hile tunia hi mipi masanga kanui jou be, kei dinga kisu be. Ama vang Pathen in damtah a, ama i vahchoi khomsah ding hon hin Pathen kathangvah e. Nang jong hiti chu nahi ve. Nute jong hiti chu hi. I Bible u vetna ahile, miting kilhen masanga hi, thu hahsa hung thu le hi, ti hi, akimu. Tukum COVID-19 kiti ho jong hi, Pathen program ahi ahile, mihem tamtah in thil chan jong kha gel lou. I masang uva hung lhung ding ahi. Thisa ngai kho lou hung um nalai ding ahi. Hijeh chun Pathen in Bible a aseisa ahi. Ka gam hung lhung khun le hitobang hung um ding ahi ti chu imu soh kei ding. Hiche kichatna ding hilouvin, insung uva minu mipate ho, chate ho, i kiginna joh uvin lau te tia hi matah a ho. Kichatna ding uva nei pou hitin, i ti uva, i insung i te uva um ti hin, kihoulim khom thei pou pou le Christian hina hi hung doh tan ding kati. Hijeh chun athi um jongle, aji thi a lam lam ding vang chu ahahsa ahi. Hijongle Pathen henga kipa thu sei thei kilhem thei khat ahi. Tunia thi khat ama ahile, ahing changin ki-um a, kilhasetpi a ki-um thei. Pathen program ahi a, hitabang ho hi, masang ma thilsoh ho hi, amu le na ahile. Hezekiah koma, thi dingin kigo, nathi ding ahitai kiti chu imu kit lou ding ahi. Eiho lhang hi, akiging thei lou te, mi seilouna asah lou te, behseh te, thil khat ahung lhun na ahile, ahoi toh ding ahi. Kum khat a kum khat seh seh hung vah lhun hen lang jongle, hapta khat sunga hin lon te, kum vah kichai ding. Hitabang Pathen program ho ahi, ken kote ho. Kichatna ahi pon tin. Athi dinga chu ipu pon ahi. COVID-19 hung hi jongle, Pathen thilsem a chu, adam thilsem a chu, athi thotho ding ahi ve. Ahi hen lang hijongle, tunia Pathen in pi, iji ichate ho, insung mi, icho hi ba, iso te le ho hi ka di e. Ajeh a in sim lou Bible chang ho a chun. Ichonnau kipat chilou chun Pathen hing nung tau ti. Ti chu achaina kahin sim ahi. Hiche Bible chang hi kavet na hai kahin vet leu khosung ahi. Kineppi um tahtah minu mipa a insunga a Pathen toh kihoulim jing ma ging uvin kakipah in kakisonpi lheh jeng in Pathen a chun. Ahilou ahile, chan gam khat na aji acha toh kijat jat lou a kium nalai in, aden aden in akium e. Utsa, athi dinga kigosa um te ho chu atong lou, atham lou a um ding tina ahipon, a insunga kisuitu mama u. Amavang chu hilou a chu, geiya teh le mou kah ham, nu le cha kah ham, chate le nu le pa kah ham a kilouna um ding ding insung ho hi kasei e. Ahat ho hat be ti hen lang, ahat mo hon. Hiti point pa hin. Ihin comment u hi, bial kat thei popo lou hi Christian hinau hi, kisudih dam kati e kati. Kei chu kahatna kati nai pon, ahi. Pasal khat hina chun, khatvei pi nga, khatvei thi ding, hiche kikah a chu, cha in nei uva, mo in nei uva, tu in nei uva, hinkho iman nom ding, ihin laisot damsung uva, idel pau, ijolpi pau hi, hiti amolso jong amen, amolso lou jong amen, ajinei tha jong amen, hiche ho hin. Pathen in Adam apeh, Adam Pathen in apeh ajinu chu hoiya mu kila ham. Ken jong phat sot tah, ima kana gel lou thupi khat e. Pathen in Eve apeh chu pasal pa kona chu ladoh a, numei asem. Tahsa khat mama hi hung lou chu mani, la kina thei lou, la kiva thei lou, la hung lou chu. Pasal in ivo hi, ei le ei kikivo chu, phatah a kagel le gel le tua hi, nopmo kasa ta. Pate ho bol ma hi, bol kit ta pu te kati. Athemmo nau hi nante hijongle, Pathen thu a kipuina ding hi la a. Pathen in akouna ding a koni na ngai si, ti phatna, ni chat pai chat na, mo chop chop na kila ho hi. Choi hi, Pathen sem hi na, alo hi pui kati le. Van na pun ti se. Hi chun, hing lo la pate ho. Insung mi atot hai asa ham, kamounu in, kapengthah hih lai le. Atah hai lou ham ma kahet lou chu. Kapengthah hih lai le, kalung lou chu chu. Ama kihe lou ding e, adang tamtah um ding e. Hitabang chu ji le cha inei u ahi mi pate ho. Ahile mi pate ho nupi mo la mi ji chate hibang sese la ahi. Eiho sanga angol kitapi, ichi iva kipui ahi. Amaho sanga ichi lou ve. Aphattheina diu, ipi bol lang tu la mai. Pathen ahetna diu va ipi bol lang tu pa tu. Gel tu ti. Kaji kachate hi vangam kalut diu talou ding ahi, ti igeldoh uva ahile, ji le chate ngailutna ibol ngai. Pate, muntin gamtin a la kiche diu tapon, thu isei diu pouvin. Ipi ham abana, neh le chah jong Pathen lungset, Pathen in thisan ahatna eipeh uvin, itong uvin, thutep dungin ikivop uvin ihing tau. Ahin achaina keiya Pathen in ji le cha agou eipeh ho hi hoilai diu ham, thi henlang hile ikipah thei diu. Hiche lai ding pa, hiche lai point hin pate ho gel chet u. Ipi bol lang kaji kacha hi kachoh thei dia. Mi nupi a nu gel u tin, ka inneipu hi kahet louvin, hitobang in pu hi amang e ti um uva ahile, kamu louvin kati na. Nupi le teu ikigel lou ngai. Naji mimo sasa chu ihuhna a Pathen angsunga themmo chan sangin tunin kiphong jal tante kati e, Pathen henga. David chu mi chonpha ahipoi, David vengpa hi, asetna sangtah ahi. Ahivangin ama hin Pathen toh kikah hin ima neipon. Athemmona phatmona ho Pathen anga kahi tah kahi bou Pakai tia kisei a Pathen in angaidam. Lusei te ho, Hmar te ho, Pu Khambi, Pu Hanlung, Pu Donlong le Pathen vahchoina mun a lhung pa hi masa ding, kipan kit ding. Ani atah ti ma le ngaito pon amaho hi Pathen toh kikah pau toh sulen kit ding. Eiho vang themkhat kama hung na mai le hung lung tan kikai lung tan. Khamna thei themkhat in le vai. I Pathen angsung hi da ha da te. Hitobang te mi lunggel te hi kiven tan te ha. Na changa i la lo te hi. I changa i lo ding hi a chu kivaihomna hukum sunga upa ordain. Board of Deacon i nei ti. Amaho loi jong hi kikou uva insunga hin na atohsah thei lou ham. Pate ho. Thu iseisah thei lou ham. Bible in upate ho chu, upate Timothy ho chu, ajat ja a loupina chang ding ahi ti chu. Eiho khosunga hi thu khat akisei ja, kaja da ta khat um e. Eiho khosunga hi kibol lang le, hiti chu kibol lang le, hung tu kiti nin tin kiti pa hi. Mi khat, ningkum lam kum masa lama mi phalou khat, thilbol khel khat chu, abol khel na seh seh chu ivet vet pa hi themmona. Abol khelna kona chu amang Pathen in lungsunga na ahin toh a, eiho sanga na hat ngai thei ta. Khosung kihouna hi ahin, houbung sung kihouna, society kihouna hi, hiti jong hi jachat lou ding ahi. Mihem lunggel hi ani ani a kikhel khel ahi ti hi, themkhat gel ding kadei. Hijeh chun pate ho, tunia kaga sei nom, achaina kasei nom pen tah. Kei jong kahat poi. Hijongle, pate hon, icha ingailut uva, ani acha ihol uva, sum le pai a sim le chen ihol uva hin, vangam hinpi nei dingin pate hon, icha itohsah nau hi, thupi jeng in bol u hitin, amaho toh kalson bol chun Pathen nau hi tong bol u hitin, sot talou ding hinkho, chomcha khat, tui mei tobang hinkho hi, itiham khat sei nailouvin dammo behseh ho pi hung hung nang hile tunia hi, ipi bol le pi machai bol ding lou. Ahaopa jong ahao lou umlou, achingpa aching lou umlou ding, achingpa aching lou umlou ding, angolpa angol lou umlou ding. Hitobang khang dinmun chu itoh kha tauve kati. Hichun pate ho, kei sanga hethem jo, chule akum tam jo, alungching jo hijongle chu, Pathen in phat pha eipeh nau ahi pate ho. Ipi bol thei mong um am, iji ichate ho hi ja ho hi. Imo ha tamsah diu ham pate ho. Ka inneipi hi kisu kisunpi ding tah ahin, ama hi kakineppi mong mong ahi, ka insung vai, kei thi ta jongle, kei khel a ama hi, Pathen min a kachate hi apuidoh ding ahitai tia kinepna hi, nei se se kho tu nom te kiti le, aha ding la, kahi te. Hijeh chun pate ho, nute ho nikho a, pate lamkai pan vailhahna thu asei le, nupi ho vailhah nom, vailhah nom nom nau tia phat a nau chu kagel doh tin, ka thusim dan chu. Hichu chu hi se le hin, phat chomcha khat ihinkho tui min chu bang ho hi, thi ding koncha ho hi, pate hon Pathen in damna pha phat chomcha ipi hi kimanchah ta diu ham. Hinglou pate ho, kidang dang kikhal vet in lunggel khat nei lou ham. Hi kadeisah khat thang khat kahin sei ahin tin, phat dang kan pang ding ahitan, tuni jingkah a pat a hi thusei theng lou ti. Lamkai ho hihen lang mipi hihen lang, na ngaidam a kasei lou tampi um ding katahsan in thusei theng lou ti. Hijeh chun phat hi, phat thum tabang kisei hile, kithem le te. Phat ni ho hi, go lang kigo thei lou, phat khat program khat hi, seikhel tampi kanei ding katahsan in. Jong hi Bible hi kan phat a mang le chu. Chusanga chu, kholai a ti a kakai le, a kalunggel chu kei masang a hung kum a kanei chu. Hitabang nungchang khat nungchang chu hi, Bible sim a chulai chang hi kan sang ding, chulai chang hi kan sang hi ti, kei jong hung ve se. Hi, keima hina a, Pathen pehna kham a, na sung a kading a. Seikhel, bolkhel, seibang ama hi, Pathen min in kingaidam hon tin, Covid ding le Pathen in. Tuni nikho sanga phalou le loupina imansah ta. Pathen in, he, ka e. Kipa umin, Pu Pausei, Nena komin, athi dingin kigol cheh ute ti thupi mangcha in, ngaitah in eiseipeh uvin ahile, achunga kipa thu kahin phongin, Pathen in phatthei boh jing tahen. Lakom bul hon, la nahol in lang. Tuin, KCU Secretary pan phat ahin thumin ama phat peute. Amasa in, jingkah a pat a eihin pui uva, sun ahin, chule tu nilhah lang program a jong lolhing tah a eihin pui u, hingjing Pathen chu thangvah in um hen lang. Chule, tunia, ken tua ken sung ko nom na ka chu ahile, Zomi Chairman pan ka kum tan. Kipa thu sei ding hi alom changin kanei. Kipa thu hi akisei ding le, akisei chai thei poi. Hijongle kagel a, tana khat chu kahin phondoh nom ahi, kipa thu ahi. Amasapen in, program a, lamkai hung kigonna a, lolhing tah a eihin panpeh u pate ho ahin, chule nute ho ahin, youth department ho ahin, program hung kigong jongle, nangho napan lou ahile, lolhing thei lou ding ahi. Lolhing tah le melmong tah a, pate program neihin vetpeh uva, neihin lolhinpeh jeh uvin, nangho jal in Pathen kathangvah u ahi. Chule, anina in, tuchung pate program eihin tahpeh u. Sum le pai kiseng ngai ngai le tu lockdown sung ngai tamtah hung kiseng ngai ahi. Hijongle pate ngailutna le Pathen natohna a eihin tahpeh u. Free a eihin venpeh u Pu Goleng Inspire Computer, ama jong khatvei hung dingdoh peh u le kipa um inte. Kipa um lheh jengin, chule, tuchung pate program hung kingaito hin, pate nikho man ding hung kiti hi, sautah kigong lou ahi, sum le pai jong, maithei maimo a hung kingaina, pate ahin tohsah a, i budget u hin sel sel a pe u uvin, akingaidam kha jong uvin, Chule boina hahsa tah a tia peh lou jong i um uve. Ahi pi chu hijongle, tuchung pate program hi i hin don khom uva, neo neo i hin sei khom uva kona chu hung lolhing thei ahi jeh in, pate i gelkhoh jal uvin, pate ho jouse chunga kipa thu i phong kit u ahi. Chule, tuni nikho a, nilhum keiya, chingkha khat, nilhum keiya pate program a ei hou u, nute ho ahi, youth te ho ahi, chule chapang ho ahi, nangho jal in Pathen avel vel in thangvah uvin ahi. Chule, tuni nilhah, ankong um ding kiti jong chu, chi le malcha hihen lang, ahilouleh thil neo neo thei mi ahung kondohna kahe pouve. Hitobang ho hi Pathen lenggam natohna a ibol thei chan u ipohdoh ho hi Pathen in phatthei boh uvin tin, ahin toh jouse Pathen in phatthei aboh ding hi kigel in, amaho jal in Pathen in thangvah kit uvin ahi. Pate program mong mong tah a lamkai ho kigong hijongle, mipi ho jal a lolhing ahi jeh in, pate ho program ahin kigotna a, bolkhel, ahilouleh seikhel, tohkhel jong tamtah um intin, hiche chu Pakai mina kingaidam uva, kum kit lha kit le hiche sanga hoijo phajo a iman jou nadiuva ikitohsah diu pa hi Pakai mina kigel nom ahi, kei program chan chu tante kati. Kipa umin, tuin, la imu uva ahile, asadin, Pakai jal in bol min ding utin. Phat khat taona hi, mipi thakhel a, houbung chairman pan pan hi tai. Boncha ding utin la kasa taute. Ken kan phondoh nom hi ding le. Jing ma hi jun jong Nalaite Solfa training ding program chu akisei tan. Amaho hin mai. Amaho hin in hetsah nai te, ahivangin akihou chai kit ta. Jingkah chun, you know, tolsunga ho hin hetsah pouvin, Gambia ho, Gambia te ni chun ahung sei dan ahi, tia chu. Hetphah hi ve kati le, kahou chai vai tai ti le, sunga kimo ho. Hitia chu program kisem ahi. Jing ma hi, ma chan gei hi hin, jingkah hi mipi kaikhom um ding ahi. Sun nilhah lam teng le vang chun amahon akilah ding ahi ta. Hiche jingkah kimanchahna diu chu, themkhat in phongdoh ni. 3rd May tai. Tarik 3 May Sunday. Jingkah Pathen houkhom, vaihom ding chu ahile kei kahi tan. Bible nasim ding hi nungah Elizabeth in tin, phat lhandohna taona, Pa Lungkholou KCU Secretary, Khonlung phat in tin, thiltu thinsu, Pa Tongsei Haokip. Ahi, chuteng le, chujou teng le, mi thum lasahna, nungah Chongboi, nungah Elvina, nungah Neopi. Aban teng le speaker, Upa DS Haokip. Program bulletin hi abana hi ka kon ding, tukum ikum thupiu, nakikou nau kakituh in chon, ati hi a topic pe ding, hichu upa ho sese hi pe ding, adang ho vang sei le kisei, akisei thei in, upa cheng cheng hi topic pe a, ban neicha sei, tia chu, kihung kagu na hin, program kithandohna hi jong, jing mama chu kithan dei ta, Pa DS in ahin sei kit ding ahitan. Hiche toh kijuiya chu, nakikou nau kakituh in chon un. Chuteng Christa nasal vah ding ahi. Ephesus bung 5 chang 14. Hichea chu kahin lah ahin aman. Hiche chu, hiche kum thupi toh kitoh a chu ahin sei ding hintin. Mipi lasahna hintin, taona hi mipi achai ding. GMS Secretary. Hicheng chu jingma ahung lhung ding, May tarik 3, Sunday jingkah, houbung mipi kaikhomna program ahin bol ding ahi hintin, Pathen henga taona hung ute. Hatchungnung Pakai Pathen, kahinkho tuimei tobang neisimpi uva. Adeh a tuni pate nikho program kabol uva. Jingkah lam hin, sun lam hin tuni nilhah athum chan geiya jong boina, hahsatna, dammo leisetna, khosung veng sunga, houbung sunga, thina manna lou hela tuni nilhah achaina chan gei, kapah tau, katekei cha kahin tolhah thei jeh uvin, kakipah uvin, namin loupi kathangvah uvin ahi. Tun hung kithah doh tan kati, kahon hetnau, kachang hetnau, neihup sunga kache kavale nadiu hen lang, ahilouva le, gambih sunga khanglaite ho, solfa training abol nadiu, tu hapta sung, jing hapta sung ahitan. Hiche program lang aum kit nalai, hiche jong nangman katekei cha ama hung aito sanga ajou kajou a, achalhah theina dingin, ama koma um program ho jong nangman neihetpeh uva, vannoi boina toh hung hi, anei chung khan ti dingin kahung tao ahi. Neihup sunga kimanchahna uva, nangma Lhagao Theng in imalchan neiumpi uvin lang, hitobanga nangma houkhoma avel a chulai mun na kahung kikop khom tahseh uvin, nangma Lhagao Theng in kahon hetnau hen lang, kachang hetnau hen lang le, neiumpi jing tauvin tia, hijeh a Hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Active member. Kani mu kit. Nolal, kikhen te ajing e. Khat chun la tango jong pan chang se anung lo. Hello, hello. Hello, hello. Hello.